Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Novembor 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám nosóli asóli Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot hás gorí Mongdu Bustangor mazé zalem terrorist Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé solodde lorair mutallek. Foila hóbor óilde, goto hailla 13 taríkor din biínnar thaimor mazé Mongdu thaunor uttor dhákottú asé dé Haindafara 5 lombor thémmar mazé zalem terrorist Mog bagi ókkol kafi soru saman loi bicí Mog bagi ókkol loiyaré ethek goijjíl. Ethek gorí monzile moksódot foóñsi nofaré jowabi hámla goijjé fouron militari kaunsile. Jowabi hámlar mazé militari zet pilin ó estemal goijjé. Yárbaade nafor doijjattú nebiye dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maronor zoriya kafi bicí Mog bagi ókkol hálak óiye ar zohóm óiye dé yíano local report zana giyé. Yárbaade aró Mog bagiye meçir larái cóñço moço hátiyar loi muúmikká zat accíl, mogor zai nofaré zet pilin diyan ar doriyattú nebittú dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maronor zoriya becá-becí Mog bagi 100 foijjonto hálak óiye, yárbaade bári zohóm óiye dé yíano report mutabek zana giyé. Fúañti Mog bagir kessú soru saman hátiyar wagaira yó militari kaunsile kobza goijjé dé yíano report faa giyé. Ar giyé dé raitta fura rait endilla dhoóñr dhoóñr hátiyaror awaz ókkol Mongdu thaunor uttor dhákottú atarafot asé dé Ruáingga ókkole becá-becí fúinne dé yíano local report faa giyé. Yárbaade ehón lóti ki óiye yían pakka gorí hoói nofaré. Aró pablikor report mutabek Cuezar mazé foijjonto militari kaunsil foóñiccé gái. Yárbaade goto hailla maijjé dé éçe Mongdur uttore Hawar Bilor elakat, yárbaade aró Hawar Bil baade foijjonto muúmikká cóu goríyaré militari kaunsilor endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol foijjé goi dé héndilla yó report faa giyé. Yárbaade dusra zoruri hóbor óilde, goto 12 taríkor din biínna 8 bazé dé tunor mazé nafor doriyar doin dhákottú Cécmati Zinzilar eleka loiyaré Bangladecór sózon foijjonto nou loiyaré doriyat laimmé dé héndilla Mog bagiye gireftar gorí nigiyé goi dé yían Bangladecór Daily Star hóborot óti aró oinno oinno midiya ókkolor mazé hóbor yían lagatar tulat asé. Kiyólla ehón yár age yó nafor doijjat ar boudhar elakar mazé lagatar Mog bagi ókkol duñre dé thaimor mazé ze honó manúic muúntu foille dóriyaré nizagói. Híin Ruáingga óggoi, Bangladecór óggoi, ligel torika loi gáñth baádde yá mas saádde óggoi, honó porwa nái ítarattú. Ehón hás goríyaré Bangladec adde Bormár boudháror mazé Mog bagi ókkol zaga zaga mutayim goríyaré táikke, héçe bútore lagatar Bangladecór manúic yár age yó endilla gireftar gorí nigiyé goi. Ar goto 12 taríkor din ziín sózon Cécmatir elakattú ligiyé goi, hítarar hóbor ehón foijjonto Bangladecór BGBr Muhiuddinor torfóttu midiyat diyé dé report mutabek ehón foijjonto tará manúic hínor hóbor atápata nofar. Yárbaade yó lagatar kucíc gorát asé héen hoói hóbor diyé dé yíano midiyat leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde, ziín goto 3 din age Bústongor elakattú Arkanot zalem Mog bagir zulum bordac gorí nofarí híjrot goríyaré Mog bagiré thiañ diyaré Bangladecót aiccé dé kessú Ruáingga ókkol, ziín Bangladecór BGBr hátor mazé dóra hái baade hítararé Bangladecór uttor sáit Bandorbon elakattú gireftar goijjíl. Yárbaade lotiyaré ítarar honó hóbor battiri nuaccíl. Hás gorí muhajirin Ruáingga kemor mazé hítarar egana gucthí asé dé iíne becá-becí talac gorát accíl. Ehón foijjonto pakka gorí hítararé keén goijjé keén nógoré yían hoói nofaré. Mogor ekkán hóbor ehón manúic híinoré tokriban Nílar elakar mazé BGBr hédkuataror mazé manúic híinoré raikké dé yíano hóbor kessú far, mogor hákikot ehón foijjonto konfarom hoói nofaré. Yárbaade hítarar fúañti accíl dé kessú manúic ókkol ziín Bangladecór boudhar gáñthor hátor mazé dóra noforé, ar hítararó kessú kessú hóbor failé yó aró kessú hóbor nofadde héndilla hálotot asé dé yíano zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óilde, ehón Arkanor hálotor uore hás gorí zalem terrorist Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé fura Arkanor mazé larái mukabela ókkol solat asé. Ar soledde larái iínor mutallek Mog bagir midiya ókkolor mazé boçái coçái endilla midiya war purbogonda gorédde, zendilla bicí hom thaimor bútore Mog bagir hátor mazé Arkan kontrol ói zaibogói, kobza ói zaibogói, héndilla Mog bagir midiyar mazé lagatar tulát asé. Ehón Eng thaunor mazé gotá hailla adde foóru dui dinor mazé hoyekkán foijjonto militeri kaunsilor gáñthi hedkuatar ókkol Mog bagir hátor mazé kobza ói giyé gói héen hoi Mog bagir midiyar mazé lekédde asé. Ar iínor sóbutolla kessú endilla fotó, bidiyó ókkoló estemal gorér. Yárbaade Mogor midiya Western Newsor mazé leikkéde mutabek, takriban 2023 adde 24 ek bosóror bútore 28cán foijjonto endilla muktalif thaunor mazé ful ókkol báñgi diyé militeri kaunsile, endilla main bomor zoriya adde ar ottú helikoptar jet loiyaré dhoóñr hátiyar maronor zoriya. Ar ehón foijjonto Mog bagir torfóttu hísab lagai elan goijjé dé mutabek, Mongdur mazé nouwán ful, Tonduair mazé háñttán ful, Buzdongor mazé fañssán ful, endilla Aikkafor mazé kúla hále 28cán foijjonto ful militariye báñgi diyé ziín pablike estemal goré dé héen hoi Mog bagiye elan goijjé dé híyan Mogor midiyar mazé leikké. Mogor e zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mongdu Buzdongor mazé zedún Ruáingar jane nuksan óiti ar Ruáingar don doulot óti, Ruáingar gór duar óti tamam cis beggúlun fúrai felaiyé dé. E zalem terrorist Mogor midiyar mazé honó ottór mazé hóboror dizainolla foijjonto ekbar leikké dé nái. E zalem terrorist Mog bagiye zedún zulum Ruáinga ókkolor uore kotol am goijjé, iín beggúlunore cupaiyaré e zalem terrorist Mog bagir midiya ókkole midiya war goríyaré tamam Ruáingar insáfore ar tamam Ruáingar uore kotol amore duniyaittú cufai felaibálla kucíc gorér. Mogor Mog zatir uore kessú bec kom óiye dé óile híinore boçái coçáiyaré hás gorí Ruáinga ókkolor uore tulí di aró dhoilla bodhoilla háñzaiyaré duniyair mazé zanat asé. Híinore Ruáinga zatir kessú midiya ókkol ar kessú Ruáinga zatir endilla ektivist lidar ókkole híinore ódode toslim goríyaré Ruáinga zatir uore taráiyo kosúri tulí de. Duniyair mazé hétolla kitabor mazé hoiyé dé, ek lombor nosolor jahaliyot, dui lombor nosololla híyan rowayot, fecon boni zagói, tin lombor nosololla híyan akida boni zagói. Yaiyo Ruáingar somajor bútore héndilla mahól boni giyégói, honó forók noforér, gulamiye dil sáf gorí murda gorí felaiyé. E zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye gelde 70-75 bosór lóti nosolor nosol Ruáinga zatir uore kotol am gorí aiyédde, jenosaid nosol kúci gorí aiyédde, zerra borabor forók noforér, bolke aró e zalem Mog bagi Mog zatire Ruáinga koumor bútore hodún kobul goróiya ar hítarar akida, hítarar tamam cis beétor buzíyaré nizor koumor uore musollot óde. Duniyair mazé ekkán mocohúr kaháni asé dé, uggúa baiggá loi uggúa cóor loiyaré zita ziti diyé hotár mazé cóore bagóre hoódde, "Tui molloi mukabela gor." Étunor mazé bagé hoódde, "Honó ottót ói nofaribóu. Kiyólla? Tui uggúa cúor, honó ottór mazé baiggár mukabelar layek noó. Zodi mui baiggáttu guccá uçíyaré tui cúororé kotól gorí félaileyó, yían ekkán honó fohóror hotá noó. Maincé hoibóde bagé cúor maijjé hondila nakís ham goijjé soówa héen hoi tamacá saibóde. Yíaiyó hodún manúic endilla asé dé, ze manúic ducmonir kabel noó. Hétolla tuñí zodi tuáñttú aró uggúa komzur manúic loi tuáñr torika loiyaré mukabela goródde óile, tuñíyo híbar borabor ói zaibagói, zendilla buraburi murubbi ókkolé hoó. Kuttaye zodi tuáñre hoor maijjé dé óile, wafes jowabor mazé tuñíyo zodi kuttaré hoor maijjó dé óile, dormiyanor mazé honó forók nái. Yíaiyó Ruáingga koumor somajor bútore akser héndila halot. Hétolla Allah tabarak wa taalaye Ruáingga koumoré sáza diyé diyé, ducmonnúa bicí boro begairot benosól diyé, híba bod ducmonó, híba nizor koumor ducmonó. Hétolla kuttaré bak loi loça diyé, yián Ruáingga koumor boro sáza. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.